Lõuna-Eestis maha tulnud lund jätkub juba piisavalt, et armastatud suusaradadel esimesed ringid ära teha. Kuid õige raja kvaliteedi saavutamiseni kulub veel nii aega kui lund. Ettevalmistusega on igal jõutud, et on nüüd põhi sõkutud ja ootame, et lund juurde tuleks. Millal need tööd pihta hakkasid? Pihta hakkasid tegelikult juba eelmine nädal teisipäeval. Et siis tuli lumi maha, sõkkusime raja kinni. Ja kaks päeva sai rahvas sõita. Reedeks oli läinud muidugi kõik juba, aga ka jah, eelmine nädalaks pihta juba. Ja nüüd see uus rada on siis tehtud nüüd eile põhi alla. Ja nagu näha, lund tuleb järjest juurde ja järjest sõkume. Palju siin nüüd rahvast on juba suusatamas käinud ka või? Noh, esialgu käib oma koolirahvas ja noh, kes teab, see tuleb. Juba tahavad sõita ikkagi. Haane suusaraja tulid reedel kaetud valge lumevaibaga, kuid kokkupressitult on seda ei rohkem kui umbes pool sentimeetrit. No kuidas see raja seis praegu on, et kui paks rada on? No, kohevat lund on mingi 8 senti, aga kui kinni sõkkuda, siis jääb seda mingi pool senti ainult ja sõita saab esialgu veel üks mitte kõige parema suusaga ja ainult vasti. Palju läheb aega, et klassikarada sisse saada? Noh, klassikarada loodame, et kui teisipäeval nüüd külm annab, siis teeks kunstlund ja kunstlumene saaks teha juba klassikajale sisse, aga loomuliku lume peal läheb aega. No, vaatame, kas kuu lõpuks tuleb midagi lund juurde, et siis saaks juba, jah. Kas nüüd lambit panakse ka ikka õhtuks põlema? Jah, nädalavahelisest paneme alustu sisse. Tuleb emaraga tööle ja kuskil 10. Päris 10 ei pane kinni, et 10 peale, et kui rahvast raja peal veel on, siis päris 10 ikka ei jää. Saavad kõik koju tagasi sinna.